Atsɛɔ mi Nii Adams Osei. La Lɛshi Akpantsɛ We weku nukpa. Kototsui nɛɛ, kɛ magbala mli fioo lɛ, tsui wiemɔ ni. Ni wɔtsɛmɛi kɛ wɔnaa kansawamɛi ni ba wɔ dɛŋ lɛ, akɛɛ kototsui lɛ, eshishi ji, wokoto a, ni wɔkyekyere, ni etsɔɔ akɛ akoto wɔshi, ni afi wɔ. No ji kototsui lɛ. Kɛ ebaashɛ nɛkɛ bei amli lɛ, wɔtsɛɔ shiatsɛ, ni ji Nuumo Adams Osei, eya kɛ lɛ bato shia nɛɛ. Wɔtsɛɔ lɛ, ni belɛ etsɔɔ wɔ gbɛjianɔtoo ni yɔɔ kototsui lɛ he, kɛ bɔ ni abaaye abule ŋshɔ, ni abaakwɔ ŋshɔ aha. Bishop ni abaakwɔ ŋshɔ. Hɔgbaa, leebi ŋmɛji 10, wɔjieɔ kototsui lɛ kpo yɛ Lɛshi Akpantsɛ We nɛɛ. Ni wɔfɔɔ nine, wɔtsɛɔ akutso lɛ hiɛnyiɛlɔi kɛ akutso lɛ shia shia onukpai fɛɛ kɛ wɔ wɔyei, ni amɛbaye wɔhe odase. Nɛkɛ kototsui kusum nɛɛ, nɔ ni yɔɔ kototsui lɛ mli, wolɛi ni kwɔɔ ŋshɔ, amɛkpãi, amɛkpoŋ, kɛ nibii ni amɛkɛkwɔɔ ŋshɔ. No ji nɔ ni yɔɔ kototsui nɛɛ mli. Afi nɛɛ bɔ ni wɔbaaye lɛ ji, ŋmɛnɛ Hɔgbaa otsi lɛ, wɔbaajie kototsui lɛ kpo, leebi ŋmɛji 10. Tamɔ bɔ ni wɔfɔɔ nine wɔtsɛɔ hiɛnɔbii lɛ, nakai nɔŋŋ wɔbaafɔ wɔnine wɔtsɛ amɛ, koni amɛbaye he odase. Lɛshi Akpantsɛ We nɛɛ pɛ ji he ni afiɔ kototsui lɛ yɛ. Wɔkɛ Abesebii miiyabuleɔ ŋshɔ. Shi kototsui lɛ, ekome pɛ yɔɔ La nɛɛ. Hɔgbaa sɛɛ kɛ ajie kototsui lɛ kpo lɛ, Jufɔ gbɛkɛ ŋmɛji 7 kɛmɔ ŋmɛji 8 mli lɛ, wɔjwalaa shia kɛha ni fuu ni batsɔ shia kɛwo lɛ, wɔjie fɛɛ yɛ shia dani Shɔ ni akwɔ ŋshɔ. Kɛ Shɔ ni abaakwɔ ŋshɔ, shwane ŋmlɛ kome lɛ, La Wolɛiatsɛ ebahoɔ Kpa We. Shii etɛ, shii etɛ nɔ ebaaba biɛ nɛɛ, wɔbaafi kototsui lɛ mli. Nii Adams Osei, mafi kototsui lɛ. Kɛ mifi kototsui lɛ mita, ekɛ wolɛi fɛɛ tee Kpa We. Ayaŋɔ amɛ ŋmɛ, ni akɛba, baatsɛ amɛnaa. Ŋtsɔ akɛ kɛ amɛjɛ jɛmɛ, amɛbaakwɛ amɛsɛɛ amɛba biɛ, ni abawo kototsui lɛ. Kɛ amɛya, amɛkɛ mɔ ko ewieee dɔŋŋ kɛyashi be ni amɛbaakwɔ ŋshɔ. Wɔshiɔ kpee lɛ kɛjwalaa shia. Ni susumai ni etsɔ amɛsɛɛ fɛɛ, ni fuu fɛɛ ni ebatsɔ shia kɛwo lɛ, wɔjieɔ nakai maji nibii lɛ fɛɛ ni wɔfeɔ kusum. Ni wɔshiɔ kpee. Ashi kpee lɛ, wɔwoɔ baa. Agbeɔ kooloo, afolɔɔ eko, ni akɛshwaa. He ni atsɔɔ kɛyaa kɛbuleɔ ŋshɔ, ashwaa jɛi fɛɛ, bɔ ni afee kɛ mumɔ fɔŋ ko yɛ jɛmɛ, ekpala nakai mumɔ fɔŋ lɛ fɛɛ kɛya sɛɛ. Wɔfɔɔ nine, wɔtsɔɔ oblahii abii kɛ oblayei abii akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni osumɔɔ, ba ni obaye he odase, koni ona nitsumɔ ni atsɔɔ akɛ jeee wɔŋjamɔ ni. Bishop ni abaakwɔ ŋshɔ. Be ni atswa ŋmɛji 4 bɛ akwɔ ŋshɔ. Aya, koni enɔ Soo, gbɛkɛ naashi ŋmɛji 4 amɛbaakpeleke. Kɛ amɛkpeleke, loo lɛ ni abaagbe lɛ fɛɛ, ajieɔ eko kɛyaa Kpa We, ni akɛfeɔ kusum yɛ jɛmɛ. Kɛ akɛba, kototsui lɛ, akɛkuɔ sɛɛ kɛbaa La Lɛshi Akpantsɛ We nɛɛ. Ni eyɛ kusum ni wɔfeɔ wɔhaa lɛ dani wɔsaa wɔkɛ maŋ maŋ he. Afii 12 kɛmɔ afii 13 ni awo mi shia onukpa nɛɛ. Miji mɔ ni mifiɔ kototsui lɛ mihaa Lɛshi Akpantsɛ We kɛ La fɛɛ. Eya kototsui lɛ, ekome pɛ yɔɔ La. Wɔbɛ eko yɛ he ko, he ko, he ko, he ko. Fe Lɛshi nɛɛ, fe Lɛshi nɛɛ pɛ kototsui lɛ yɔɔ. Okay. Kɛ eko yɛ he ko lɛ, no lɛ wɔle. Masɔle makpa Nyɔŋmɔ fai ni eha wɔ gbɔmɔtso hewalɛ kɛ wala sɛɛtsɛlɛ. Ni kusum ni wɔbaafee nɛɛ, Lamɛi fɛɛ ni yɔɔ shɔŋŋ kɛ kpakpa aba ni abaye odase, koni amɛna akɛ nɔ ni atsuɔ, jeee wɔŋjamɔ ni, shi kusum nitsumɔ atsuɔ. Yoo, atsɛɔ mi Doctor Kwame Ampofo. Apantsɛ We onukpai ko ji mi, ni ji tsɛmɛi ni ato. Nitsumɔ krɛdɛɛ ni akɛwo midɛŋ ji makwɛ ni aye Hɔmɔwɔ fɛɛ yɛ, kɛjɛ Apantsɛ We nɛɛ, wɔ Hɔmɔwɔ yeli kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni kɔɔ Hɔmɔwɔ he. Bɛ wɔfee kuu committee ni mi ji amɛtsɛ naa. Nɛkɛ committee nɛɛ, ekwɛɔ ni abuleɔ ŋshɔ. Ekwɛɔ ni afeɔ kototsi lɛ he nitsumɔi fɛɛ, tamɔ bɔ ni nuumo lɛ ewie lɛ. Ni wɔkwɛɔ ni niyenii ni abaaho kɛha Hɔmɔwɔ yeli lɛ, no hu wɔtaoɔ ehe, wɔkwɛɔ ehe gbɛjianɔtoo, taoɔ shika kɛ nibii fɛɛ ni wɔkɛfeɔ kusum srɔtoi ni sa ni afee yɛ Hɔmɔwɔ yeli nɛɛ kɛha Apantsɛ We shia nɛɛ kɛ lɛ shia. Nɔ ni mawie ji Hɔmɔwɔ yeli lɛ, eji wɔ afi, wɔ blonya kwraa ni. Wɔ mɛi ni ekɔ nii krokomɛi akɛ eyɛ sɛɛ mamɔ fe wɔ Hɔmɔwɔ, masumɔ ni amɛtsake nakai jwɛŋmɔ. Eya akɛ wɔ, akɛ mɛi diji ji wɔ, ni Lamɛi ji wɔ. Bɛ Hɔmɔwɔ no kwraa ji wɔ afi ni wɔyeɔ. Masumɔ ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo afi yeli nɛɛ mli. Eya kɛ miishɛɛ sane. Nakai ni wɔna wɔwekumɛi, nanemɛi ni wɔnako amɛ be saŋŋ, wɔkakpe nɛkɛ miishɛɛ sane. Kusumii ni afeɔ kɛhaa Hɔmɔwɔ, oti kome ni yɔɔ mli ji wɔ kototsi lɛ ojiemɔ. Ni bɔ ni nuumo lɛ wie lɛ, eji nɔ ko krɛdɛɛ ko ni sa ni mɔ kɛ okwɛko naa oba ni obakwɛ. Ejaakɛ kusumfeemɔ ni, jeee jaku ko jamɔ ni, jeee wɔŋ tamɔ bɔ ni mɛi baatsɔ. Shi kusum fɛɛ kusum lɛ, ayɛ nibii ni afeɔ, bɔ ni afee ni ana akɛ, taflatsɛ, mɛi diji ji wɔ, wɔyɛ bɔ ni wɔ gbɛjianɔ ni wɔtsɔɔ kɛfeɔ wɔnibii. Ni wɔ mɛi ni enako daa, wɔkpee amɛ ni amɛba Apantsɛ We ni amɛbashi nɔ ni wɔjie kototsi lɛ kpo, ni amɛna bɔ ni afeɔ lɛ, efeɔ. No sɛɛ, shia ni ajɛɔ ni ayabuleɔ ŋshɔ kɛha yɛ lɛ shia gbɛ mli. Shi abuleɔ ŋshɔ kɛha La muu nɛɛ fɛɛ. No nifeemɔ wulu, La nifeemɔ fɛɛ ni ejɛɔ shia nɛɛ. No wɔ mɛi ni wɔjɛ shia nɛɛ, eji nɔ ko ni blɔfo kɛɛ wɔyɛ proud. We are proud of it. Eji nɔ ko ni wɔkɛ wɔhe woɔ mli. Ni wɔkpee ni lɛ shi fɛɛ hu kɛ ehe awo mli. Wɔkpee ni La muu fɛɛ kɛ ehe awo mli. Afi nɛɛ tamɔ bɔ ni wɔyaa lɛ daa nɛɛ, wɔwo lɛ mɛi, wɔbɔ amɛ saamɔ momo. Nitsumɔ wulu wɔtsuɔ kɛjɛɔ Apantsɛ We nɛɛ. No mabi, afi nɛɛ tamɔ bɔ ni eyaa lɛ daa nɛɛ, be ko, be ko, be ko akajeko yɛ he ko he ko. Eya tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ miwie lɛ, eji miishɛɛ, eji nyɛmifeemɔ, eji naanyofeemɔ, eji afi, wɔ blonya kwraa ji enɛ. No misɔlemɔ kɛ mifaikpamɔ ji akɛ afi nɛɛ hu lɛ, wɔgbe loo. Ni kɔɔyɔɔ mli bɔ ni kɔɔyɔɔ fɛɛ eba kɛ nibii kɛ wɔhe ni wɔsaa, nyɛshwɛ akɛ wɔbaagbe loo fe nyɛsɛɛ afi lɛ. No ji nɔ ko ni wɔkɛfɔ wɔhiɛ akɛ La fɛɛ amɛkwɛ wɔ, wɔkɛ loo wujiwuji baaba. Ni afi nɛɛ, Hɔmɔwɔ ni wɔbaaye lɛ hu lɛ, ebaafee daa nɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, tswa ni Nyɔŋmɔ abla wɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Hiɛmɛiji ewie momo shi ewiemɔ ekomɛi fioo yɛ ni wɔbaatsa nɔ. Yɛ kototsi nɛɛ gbɛjianɔtoo lɛ, saji babaoo kɛ wɔkɛbaawie, wɔna akɛ wɔgbe naa. Tsɛmɛi wie. Ni amɛlaa kpaa ko amɛkɛɛ, maba tsɛ bo afɔ ee, maba tsɛ bo afɔ kpale no ba. Ba ajaŋ ote wɔ bi, maba tsɛ bo afɔ kpale no ba. Ajaŋ ote wɔ bi, maba tsɛ bo kpale no ba. Ajaŋ ote wɔ bi, maba tsɛ bo afɔ kpale no ba. Maba tsɛ bo afɔ ni okpale no ba. Mile akɛ kulɛ nyɛba ni nyɛbabi akɛ ah, ni mɛni wɔ pɔtɛɛ abuleɔ ŋshɔ. Ni mɔ kɛ abaagbe kooloo, ni ekɛ abaawo baa. Obi akɛ mɛni wɔ abaawo baa. Jeee wɔ wɔkɛɛ, ni La kpaa kɛɛ, beni amɛkɛ lɛ je woo. Yɛ tsile lɛ ni amɛna yɛ jɛi, ebala akɛ kɛji nibii kɛ nyɛfee, nyɛfee yɛ, nyɛyasha tsile nɛɛ eko nyɛbaha mi. Dani nyɛbaaya hu lɛ, nyɛyanina mɔ ni kɛ nyɛ wie lɛ. Yoo, nuumo lɛ tsɔ gbɛjianɔtoo lɛ. Abaawo baa ni Lamɛi fɛɛ aju. Leshimɛi fɛɛ aju. Mɔ fɛɛ mɔ ni ji Lanyo, bo ni odamɔ shi ni oju. Koni wiemɔ ni awie, wiemɔ sha, ni akɛju fɛɛ he. Mɛi pii tsuɔ akɛ enɛ wɔŋ, shi jeee wɔŋ, wɔŋ bɛ mli. Kototsi tsɛ lɛ ta shi. Ni kɛ efi Kototsi lɛ, ni akɛ kwɔ ŋshɔ, bi oya akɛ Kototsi lɛ, mɛni akɛya Lakpa We. Shi akɛ mashi naa nɛɛ naa woɔ. Eji shiwoo ni akɛya. Ni Lamɛi yɛ kusum jogbaŋŋ. Kusum lɛ wɔtsu ekome ekome 154 dani Lakpa damɔ jara. Enɛ shi nɔ. Ni enɛ moŋ ji nɔ krɛdɛɛ ni sa ni Lamɛi fɛɛ abaju. Yoo, bɔ ni nyɛdamɔ shi nɛɛ kɛ awo Jufɔ nyɛbaju eko. Nakai gbaa hu awo kɛjɛ ŋmlɛ 7 kɛyashiɔ. Obaaju ohe, koni ohe osha lɛ, okpala kɛya. Ni nii ni otsuɔ, ona eko, ni wɔsɛɛ agbo, okɛba. Obii ni leee wolo, obii ni yaa skul, obii kɛ ŋa fɛɛ, oju fɛɛ. Ni wɔfee nɛɛ nyɛkɛbajua pii tsɔ. Ejaakɛ Jubilee lɛ ji ni wɔbaayɛ. Wɔbaayɛ, jeee nu ko kɛkɛ wɔkɛfeɔ ei. Enɛ etsɔɔ nibii ni afee fɛɛ, be faa, ni wɔkɛbaawa biɛ dã. Nibii komɛi yɛ ni kɛ nyɛba sɛɛ, no lɛ tsu mli sane ni. Kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ efee pɛpɛɛpɛ. Kpaa lɛ kasemɔ akaseɔ. Ni kɛ okaseɔ, obaale. Mɔ ni haa mumɔ wooo kpa. Ni taflatsɛ ashitulɔ hu wooo kpa. Ni kpalalamɔ eŋɔɔ naakpa. Ona akɛ Lakpa ko. Maba atsɛ bo afɔ, ni okpale ni oba, bo Ajaŋɔte wɔbi. Obi mi akɛ mɛni hewɔ. Yoo. Ekɛɛ Ajaŋɔte ji maŋ ee, Ajaŋɔte ji maŋ ni yato. Suabɔte Akamble ko Ajaŋɔte ji maŋ ni yato. Miito maŋ ko ee Ajaŋɔte ji maŋ ni yato, miito maŋ ko ee Ajaŋɔte ji maŋ. Ogbee ya mutu Ajaŋɔte ji maŋ. Mɛni atsɔ ajɛ kpa bi Ajaŋɔte ji maŋ ee. Ajaŋɔte ji maŋ. Blema bɔ ni ayɔɔ lɛ ni Ajaŋɔte ji maŋ. Obi atɔkɔ kpolo Ajaŋɔte ji maŋ. Ni yato, miito maŋ ko dɔŋŋ. Ekɛɛ Ajaŋɔte ji maŋ ni yato shi etooo maŋ ko. Atɛtɛ akɔ alɔgɔ bi alɔgɔ, ni awɔwɔlɔ, ni awo lɛ kpaa ni efule, ni awo lɛ tsei ni efule. Ni ji wɔ Lakpa. Lakpa is a deity, jeee wɔŋ ni. Ni Lakpa, jemawɔlɔ ni. Wɔwulɔ emɔ, lɛ ji mɔ ni eta naa. Ni kɛji eshɛ nɛkɛ be lɛ, esabla ni akɛtsɛɔ lɛ. Ona akɛ tsɛ komɛi bianɛ, alɔgɔ bi alɔgɔ. Ni awɔwɔlɔ, ni awo lɛ kpaa ni efule, ni awo tsei ni efule. Atɛtɛ akɔ. Bo nɛ atele kpabi oye ni fun. Lɛ damɔ mli ha wɔ kɛ Yehowa Nyɔŋmɔ. Blɔfomɛi ba ni amɛkɛɛ ŋmɛnɛ God, God. Shi wɔ, kɛ oshɛ he ko lɛ, wɔ Lakpa wulɔmɔ, atsɛɔ lɛ osɔfo. Nakai amɛtsɛɔ lɛ yɛ maji komɛi anɔ. Kɛ otee Gbele, atsɛɔ lɛ osɔfo. Kɛ otee maŋ ko ni tsa nɔ, atsɛɔ lɛ osɔfo. Shi wɔ pɛ wɔtsɛɔ lɛ wɔwulɔ emɔ ee. Ni ji wɔbulɔ Mawu. Wɔwulɔ emɔ, wɔgbalɔ etsu mli ni. Ŋmɛnɛ akɛɛ gbatsu, gbatsu. Shi wɔgbalɔ tsu ni. Yoo, ala ko daa afi lɛ. Ala, shi mɛi komɛi yɛ ni amɛle. Beni Teshimɛi ba shi maŋ nɛɛ mli ni amɛtee lɛ. Daa afi lɛ, wɔwulɔ mɔ, ekɛ lala bahaa wɔ. Ni beni Teshimɛi tee lɛ, lala ni akɛbaha amɛ nɛ. Mitee Gbele yaŋɔ omanye, mitee Gbele yaŋɔ omanye omanye. Mitee Gbele yaŋɔ omanye omanye. So akɔto omanye, mitee Gbele yaŋɔ omanye omanye, akɔto omanye. Omanye omanye, akɔto omanye, mitee Gbele yaŋɔ omanye. Ogbee ya mutu, mitee Gbele yaŋɔ omanye omanye, akɔto omanye. Ona, ni, ona eko yɛ biɛ, wɔtsɛɔ jɛi Laseko. Ni ekɛ wiemɔ baha Lakpa daa afi. Ni mɛi le, ejaakɛ jeee wɔŋ ni, ni kɛ ejɛ jɛmɛ ni eba, lala ni ekɛba nɔ ni. Lala is trɔti, babaoo ekɛba. Ona bɔ ni ejɔ. Tsɛ Lase kɛkɛ, tsɛ Lase kɛkɛ yɛ miba. Tsɛ Lase kɛkɛ yɛ miba, kafi bo gbaja tsɛ Lase. Kɛkɛ yɛ miba, kafi bo gbaja Lase. Kafi bo gbaja tsɛ Lase. Miba, kafi bo gbaja tsɛ Lase. Tsɛ Lase, Lase, tsɛ Lase. Kɛkɛ yɛ miba, kafi bo gbaja Lase. Blema bɔ ni ayɔɔ lɛ nɛ tsɛ Lase. Kɛkɛ yɛ miba, kafi bo gbaja. Ona Lɛshi yɛ Amraku, afi nɛɛ Lɛshi Amraku lɛ baaje kpo. Wɔyɛ La Amraku atsɛ, wɔyɛ La Amrakui. Akutso fɛɛ akutso yɛ Amrakui. Yoo Lɛshi lɛ, wɔyɛ Lɛshi Amraku. 3rd August, wɔbaaje Kototsi lɛ kpo. Ekɛ Jufɔ on the 5th lɛ, wɔbaajura shia gbɛkɛ, ŋmɛji 7 kɛya ŋmɛji 8 mli. Ekɛɛ Shɔ, ni ji on the 6th lɛ, gbɛkɛ naashi, ŋmɛji 4, wɔbaawo wala gbɛ. Abaakwɔ ŋshɔ, ni abule ŋshɔ, ni asha tsi lɛ kɛba La. Ni wɔkɛ amɛ tee Soo, gbɛkɛ naashi, ŋmɛji 4, amɛbaaku amɛsɛɛ kɛba.